Şu saraya geldiğimden beri bir işim rast gitmedi Melek. Şimdi de tanımadığım, etmediğim bir adamın zevcesi olacağım. Hünkârımızın hükmü sultanım. Vardır bir hayır. Hem nişanlınız Ahmet Paşa için herkes iyi şeyler söylüyor. Yiğitliğinden, cengaverliğinden dem vuruyorlar. Ama şu dediklerin geçer akça olsaydı Rüstem Vezir-i Azam olmazdı. Sokollu divanın kapısından içeri adımını atamazdı. Ahmet Paşa Hürrem'in adamlarına kafa tutabiliyor mu? Mustafa'mın yanında mı? Bana ondan haber ver. O kadarını bilmiyorum sultanım. Yalnız görenler pek met ediyor. Heybetliymiş. Böyle iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum Fahriye. Sarayın bütün yükü senin omuzlarına bindi. Ben de yalnız kaldım. Bana kalsa yanınızdan hiç ayrılmazdım sultanım. Affe'nin boşluğunu senden başka kimse dolduramazdı. Sümbül de yok. Ben kime itimat edeyim? Fatma Sultan, Kara Ahmet Paşa ile buluştun mu? Bir malumatın var mı? Yarın buluşacaklar mı sultanım? Paşanın cesaretine hayranım doğrusu. Malum, Fatma Sultan, engin bir derya. Bugüne kadar içine kimi aldıysa yuttu, telef etti. Nişanlınız Ahmet Paşa'yla her şey yolunda gidiyordur inşallah. Ne de olsa bu hakkınız. O kadar badire atlattınız. Önce Mustafa Paşa. Arkasından Elkas Mirza. Allah'ın hakkı üçtür derler. İnşallah bu defa saadeti bulursunuz. Arayan belasını da bulur, mevlasını da. Ben aşkı aradığıma göre bulurum. İçim rahat. Asıl sen dikkat et. Her dem belanı arıyorsun. Bu yüzden başın dertten kurtulmuyor. Büyük başın derdi büyük olur elbet. Tüm samimiyetimle söylüyorum sultanım. İnşallah bu defa nikahınız kıyılır da vuslata erersiniz. Eğer yine kocanızı kaybederseniz adınız neşenin değil, kederin sultanı olacak zira. Paşa ile evleneceğim elbet. Emin ol, dostlarıma dost, düşmanıma da düşman olacak. O vakit şimdiden size kederin sultanı diyelim. Sultan. Sultan. Ne var Melek? Ahmet Paşa haber yollamış. Mühim bir devlet meselesi varmış, affını diliyor. Gelemeyecekmiş. Thank you.